Political Changma Movement, eitu, eite, eibra, rasi, eidam narang movement te sokpui ngai. Je kunu sorkar hongse, hamak nung hatunin ei om kuang part om. Maitunung Maharaj, ama Tasing nin, a flat, Kolkata kan, a jora, a paisa le, uni nikan, ini rang lorai ina mintu. Karon, itam ya. Arwak atakom. Ini inar mang tiat. Manya hakan pedap, pedap, pedap lain inar mang ma. Political, technical le, onek rokom ini inar mang thai. Uni nikan, bakmana, bakmakan, hithati bakmakan. 57 something voters nang om. KN. Hinakan, KN a, matro ini aji kema, itam tami, 3000 reng ke bisi om ta. After 10 years machanga, hinakan kor ngai je thung tam ang tia, hatikano, Bidhan Sabha kan sungang, je Indian da nai om, majority must granted, minority must rejected, inti nung, matiya hinakan, ei Bidhan Sabha te amra BC songkha, amader ei Bidhan Sabha SC seat korte hobe, nei to OBC seat korte hobe, inti tika, hatika, hakakun mo mai sok pui ngai. Amata sini nangkun, unru nana kitu. Am atun, joto khomtiro, osen, opol, oring, ongo, itang milo, ila dingthai, maitunung hatika, somoi nei namani. Amata sini sokpui ngai, hi, ei choba, wokti khatkata Changma, robar 4.5 gas, teta Changma, ban khatkata Changma, PMAYG in manangta Changma, hangaite, je ei right, ei manlom, ei odhikar, hangaite 100% manai. Eini, ei lokho, ei enlom, aim and objective, eini main Greater Tipraland sokpui nai. Greater Tipraland manai, akhama manlom om thai, jemne, jehetu Indian, khan kanai sui, Article 234, ei eno hamara statehood isi om nung, katika sokpui ngai. Hi ei ramkan, namangan montri changne, namangan MLA changne, namangan MDC changne, namangan village committee chairman changne nungte. Je somai hongngai, direct nangma implement to teine, nasokpui, najaiti, naram, nanam te khan, chang bai chang mukte sokpui. Woni mo songna big tangnen, Mizoram le BC related ei om, Mizoram ngai si imu, Mizoram khobor cheni nanang, Mizoram ne equal ang om, na eno, angni inu atau Bharat barsho jokhon independent achang, angni sadin masat ang haiman Mizoram ngai. Unity chang ta, erpor hitun je khom thong ngai se, angni MNF 5 bosor ang min rat, Mizo ngai se, arak achievement ang tu, implement ang tu, Boino Congress min rat, block, block, block ngertheng khom, asu makukun masi, engkun, engkun se, kasi nungti chang, unuting chang, hi eram ke difra machang thai mau me, hamata sini statehood nana, atun, ADC iman, EM ai om, CM ai om, mai tunung sumakukun mahong sokpui ngai, sum state ke nasi. State ngai minang tho, jate durna machang angkon, ei chala thai mangkon. Je jaga, ni indong kan judi nang masai, sapta kata 10 kg nai nang achang nung, 5 kg nang kepik nung, nang ma, kabar ma thote ne sokpui ngai. Thote ne chini, nang chama, hama kong mai nang thoi ni rang, je sumui nai nang, haji ke nang pe mangai, bu kai nang pe, ei nang pe ga, ADC chala thai mangai, tini durna mai nang tho sokpui. Uni jra, junala changse, sub junala changse, je charsi tinin he kunu proman man mangai sukpui ngai. Karon bai sai nang pik man aka sum sane. Angkanin atun inang tho state government, state government atun BJP. Sabka saath, sabka vikas enti. Sabka saath, sabka vikas. Aka kan mo. Wani ni kan Lokhon Para himakan lampu ma. Ar khok jauta, maitinu, ang mukhyamantri mati, nang hoi wala na sokpui ngai. বন্ধু, 2022 সালে প্রত্যেকটি এডিসি এলাকাতে, পাহাড় এলাকাতে রাস্তার জন্য কোনো চিন্তা করতে হবে না। সব এডিসি এলাকাতে পাক্কা রাস্তা হয়ে যাবে বন্ধু। Ai ti nang hoi mohoi. Oni ni ke nithrang pakka rasta oma. Ang protishruti jing pengai, khat ka palon thomangai. Sabka saath, sabka vikas akakan machang. Aichang, sabka saath, neta ka vikas, montri ka vikas, jara MLA, BJP MLA ka vikas, acha. Jonogon i man mak me sukpui ngai. Uni nikan, rega je, iman lom, mana me, implement thothai mak me. Ponchayat nirbachon thomangai, nirbachon ponchayat thomangai mane, tamingai na thirsei nang tina. Uni GP nung tho. Protekti GP, erpore municipality corporation, theke shuru oi thonung, by election, assembly ngai nang tho. Maitino, itrang mo ADC village committee vote thomangai, wnghoi, wngniha, hat khali changang tinin, taumi nga thirse, nang tina sukpui ngai. Amata sinin sabdan. Amata sinin sabdan. Aisar Purna Chandra Jamatia jika mulung thaman na chinau. Woni nikan Rampodo Rampodo ina sinin, sadim kan rason tena sino, sujuk nana penani. Imai tinung, akum ninta je nang candidate, ai candidate, Maharaj je aite, Sir Purno, atak kintu, anytime, jekon, atak ler sonang nang nom nung, free ni son pui thei nang sok pui. Amlung ki hoi, amlung atha, atak homa kum nin dingang noma, hothat, mati, Purno, nang ma fight khorang nang nang ada titi. Hino kan candidate luk dabidar om, keno man mangai, Sir Purno kunu preparation nei lama, na zero account ase, na kunu court affidavit, i nei ma, karon dingang no ma. Ato Maharaj am ola mati, Purno, ijat tangai siknin, bakma constitution kan, ei tangmi ta siknin, nang ma, Bidhan Sabha kan dingang, nang nangat, IT ta, aiding te sok puinga. Ama ta siknin, eno, bare bare nang kan ko onurut, Noresh ang nang min rata 10 bosor, Rampodo Jamatia nang min rata 5 bosor, akum nin, sujuk, ei Maharaj ang en nin, he Sir Purno Chandra Jamatia rang ha, vote min rat nin, 5000 vote bisi lai min rat nin, montri sumang tasik nin, samai tonai sok pui nin. Atak rajyo nu, nang elaka kan, imo ainang, imo nangma, tangai, sujuk subida atak pheng, ini rang ena erat sok pui nin. Ekhom kiyong, kay marang khom bisas kay toro, ekhom nang tasik nin chongril ke, atak khom commitment ena pe, je kunu mania, nang sapa chakri ta changse, je kunu land, patta land ta changse, allotment ta changse, atun tui crisis nangnai ta changse, lampui ta changse, kema 100% guarantee pe, judi atang nangmin ratnung, judi atang montri sem penung, 100% peni success thogai sok pui ngai. Ama nangkan samai kar tur wani. Kaima chongke, ama ta sini bisas kai thoro. Eno, eto din sujuk man mak me, mi tam kai nang lem, itu ne Maharaj di istihar ai pi nang mutawal. Mi kuang ini timak me, 50,000 chakri debo ini timak me, je manifesto, kan eno, 20,000 chakri, within 150 days kan chakri rwlaiya thuk pui ngai. Katika, ina kan tam ka BA pass nang om, MA pass nang om, nang ni, ketung mesi nang ya. Ngai kena tu lute nang. Oste, oste, hamareng changma. Onek atun, ei matang, ei Maharaj, ei narwakui. Je, ei ni tang mingai. Akhanin mo, ei matang erthon teyang. Tamo vision letau, ei ni Tipra Motha, sukpui ngai. Ama tasini 9 din, rong mutak nin, hinakan judi Rampodo, Joy Kishore, nhung nung, paisa dal dal hung choi nung, larau, apoti ma. Kintu, ha paisa, ang paisa changma, ang paisa, mafia ngai paisa, contractor ngai paisa, hungchoi hungchoi ya, bandil bandil, nang nang pik nung larau, mai tinung, menil marau, hi mor tayang sok pui ngai. Ang paisa changma, hamo ang pa paisa khum changma, ang rthon tui paisa khum changma, ang ni paisa sara, adang i ong khai ma. Mang tinung hoi masok pui ngai tun, ai tau mian hang le mang ta, ang hong, Kolkata kanta, film star, ang hek tang nang hurui. Ha Mithun Chakraborty, halai ta disco dancer, ha film makha hitun, hamale kam penani, I am a disco dancer tinin, ha disco lam, hinakan advertise hitunin, kam penani, sok pui ngai, hama ta sini sabdan, nayok, naiki te bang hek, Hema Malini ticket churu thunin, Dharmendra, Hema Malini, Mithun Chakraborty, Sridevi te phega, ato kam penani, akumni, karon peni kebo, goli goli, kami kami keni keni, akumni, wani, mujani, onek, ada, ilu, kor kai khomongti, Sir Purno rang, Noresh ang kai enta, 10 bosor, Rampodo rang kai enta 5 bosor, amo bang bisi thamak, amulung thamak, enti kor ngai. Kainang kau, kainang kau, cylinder chur penanung, sir, cylinder penanung, kai piknung, gunda bahini, bike bahini ngai. Kai in halong, kai na thadang, ama tasik nin, direct, kai ni cylinder nang tunanung, maitinung, lepin gen ke om, vote 100% nang nin rat kai sir, tinin nang ikum samai, ikum kor ikum supi. Ama tasik ei Maharaj ati, ei Maharaj, kami, Tahol Changma, judi communal chang ta senang, hinakan Muslim prarthi penani, Bangali prarthi penani, Manipuri prarthi penani, ini halam kumaiman, Joichung halam, Panisagar kan, protiktik jat tun space ena pek suk pui ngai. Ama tasini nungkun ko onurut changat, hi ahong lom, February 16 tarik, jar jar vote center kan sinin, ei Maharaj ang ennin, ei ko, ei ram, ngai aha develop thorang tasiknin, hi mortei, rimil kan vote penin, bisi vote le, minra dau tinin, asa katho, kachong chu nakan ngan minmong taket, rega ngan, anung waika jan hoi, ramang tha, Maharaj, ayu hengse changse, Purno Chandra sir khom ahing rat changse, Greater Tipraland khom thom ahing man changse. Hambai sir no. Busi kuknai jat khlaiwi kok sai kwlangmani bangwi. Chwng tei sarsa jotono siring siring khe khwlalai bainai. Haidi chini bwskango ta haino hai kok narwk phinai. TTADC ni CEM, haiya khe ba 30 Bagmani ta kwtal candidate sir Purno Chandra Jamatia no kok thaisa thainwi sai khwna rwani bangwi jora rwjak. Jotono hor kaham, jotono khulumbai kha. Tini Lokhon kami o phaisok phaijak chini leaders rok tongo. Ang masa masa khe bung salia, norokni bwskango borok kok kaham kaham rok sabai khwna. Tei bo chini zonal chairman belai nangmani kok sa khwna, ang buchiya. Haiphano je nangmani kok rok sa khwna. Ang tini aswk kok kwbang salia, tani khe norok bai malainai hwnwi mani si. Oroni o chwng bar bar no meeting rok khailaikha, kok rok salaikha, nirok bai phai malai thangjak. Tini ang omono koinani muchugo, sanani muchugo, bwskang 16 tarik sal, chini bagwi belai nangmani sal. Tini o 16 tarigo chwng Bubagrani kobokmung bai chwng Tipra Mothani mari, thansani mari, anaroso mari, omtwi mari o chwng vote rwui nirok ano kwplai khai rohorbaijadi. Ang kwplai wngkha hinkhe chini Bubagra kwplai wngnai. Chini Bubagra kwplai wngkha hinkhe chini joto odhikar chwng kiphilwi manai. Hani bangwi o 16 tarik, o 16 tarik no chwng kaisa chini bobisot ni kaisa bhagyo swnam lainai. Chwng ulo kaham kwrwng khe nini ani bwsano lekha pore rwui rang puisa gwnang khainani bagwi chini kami amchaio lama twi nini sakhamni bebosta nanani bagwi chwng 16 tarigo chini Bubagrani netrite anaroso mario vote rwui kwplai wngwi sorkar tobonani nangnai. Ang tini aswkno sanani muchungo. Nirok Noresh Jamatia no nukha, 10 bosor bo MLA nukha, phiyaba nirokni Lokhon para o je nangmani chwk bo khailang manliya, khailang liya. Tini Rampodo Jamatia no nukha nirok, 5 bosor nirokni nok bra o no Rampodo ni nok. Phiyaba bo nirokni amchai o aswk ganda sa o seno phaiwi na nungjaknai twi kaham ni tong hin swng phaiwi, na nini school ni obostha kaham de haya de swng phai. Kuno phano bo swng phailiya. Tini hani bagwi ang sanani muchungo, ang ADC ni CEM wngwi 2 bosor kakha, nungjaknai twi ni bagwi ang bebosta khaimaliya, rang kwrwi, haiphano oro jaga kaisa khailaikha nirokni para o, nirok nuk khna, chini mini DPO lophaimani o kami o. Hinkhe omo hai kheno chini DWS ni department rang kwrwi, twi nungjaknai kaham kwrwi. Twi nungjaknai ni bagwi bebosta khainani bagwi chwngno rang rohorjak ya kendro sorkar ni hoite, rajyo sorkar ni hoite. Hani bagwi khaimaya. Tini nirok borok jotono ano vote rwui kwplai khaikha hinkhe ang bwskango nirokni bagwi samung tangnani sujuk manai. Sujuk mankha hinkhe ang nirokni bagwi oro je somosya cholemani, school o somosya cholemani, nirok o school o ang phaiphuru nirok salai school o bench kwrwi, master kwrwi hinwi saphai. Ang aphuru bo ekoi kok sao nirokno. Chini ADC ni bai chwng aswk khaimaya, chini rang kwrwi, rang rohorjaya chwng ma sao. Tini hani bagwino ang nirokno sanani muchungo, koboknani muchungo, Rampodono nirok MLA khe bo nukha, montri khe bo nukha. Phiyaba bo nirokni bagwi mungsa khailangliya hai se. Tini nirok ano sujuk roi naidi, nirok ano vote rwui kwplai khai naidi. Chini Bubagrani netrite chwng sorkar phaikha hinkhe kwbangma agenda nawi tongo. Ang nirokno kaisa kaisa khe kisa sai khna rwnai. Chini vision document. Chwng ADC o power phaimani yagulo bo chwng je gosiya rokno samung khaikha, phiyaba tabok rajyo o chwng kwtal phaikha hinkhe chwng nokni bagwi twma khainai. 15 ta agenda ni bisingo ang nirokni amchaini bagwi je nangmani no, chini amchaini bagwi je nangmani no ang kisa nirokno sai khwnanai. Land patta, jotoni nukhungo chwng kagoj, nokni kagoj chwng jotono no 150 din ni bisingo khai rwnai. Chini vision document no tongo. Tini Rampodo montri chai thangha, bono sasi chwng land patta roni bagwi ready khaijak. Boni document chwng ADC government, ADC government borokno khas land no patta rwani bagwi chini odhikar tongo. Chini land allotment committee tongo ADC ni. Bo bai bono porjonto chwng tabuk kagoj rwnai, patta rwnai. Montri kwchangno sano bo je 5 bosor montri, MLA montri wngmani boni nijeni hathai no porjonto bo bumung khailak manliya. Buino to khaimaliya no, ang se boni kagoj khaiwi roi tongo tabuk. Yaphaiya kho, haphano ready khaijak office o, chini office o. Tini chwng ready khai tongo. Hinkhe jotoni bagwi land patta within 150 days. 150 din ni bisingo land patta nirokni o nokni, nokthaini kagoj mawi thangnai jotoni. 20,000 kwtal chakri. Chwng ADC, chwng government phai hai khe, chini bubagra netritwe chwng government, chwng rajya sarkar o power phai khe 150 din ni bisingo chwng 20,000 kwtal chakri nanai. Chwng BJP haiya, chwng BJP hai saya je bosoro 50,000 nanai hi chwng samaya. Borok sai thango bosoro 50,000 nanai hwnwi. Bosoro 50,000 hi samani kwskwrwi kha. 50 jona se si maliya. Tini chwng 20,000 kwtal chakri nanai. Teibo village committee election wngnai 150 din ni bisingo no nirok joto siwi village committee belai khe important. Chini o village committee o rega ni rang simi ni 3 koti bosoro phaini kok. O 3 koti, 3 koti rang chwng manliya, rohojakliya. Jehetu village committee election wngya, member kwrwi, chairman kwrwi, samung tangmaya hwnwi borok tangliya. Tini chwng village committee election khaiwi, o village committee rogo rang rohornai, samung chole rwnai, chini village committee o kaham khlaiwi. Chini teibo tongo 24 ghonta health care facility. Norokni o nokbra o ambulance ni facility manai, jephru nirok phone khainai ambulance ni number. Tabuk chwng hospital thangwi, hospital ni tei kaisa hospital o refer khaini sasi chwng ambulance rwjakya. Ambulance kwrwi. Hinkhe chwng rang, nijini rang bai ambulance maya phuru hinkhe gari reserve nawi doctor o ma thango. Chwng 150 din ni bisingo no nirok ambulance ni kaisa number tongnai. O number o call khai kha khe norokni nokbra o ambulance phainai 24 ghonta, din rat 24 ghonta ambulance ni facility manai. Bo hai khe no chwng zero action plan, zero action plan bahai bo kebo nukhungo no bikra kwrwi nai 5 bosor ni bisingo. Within 5 year, 5 bosor ni bising kebo nukhungo no bikra kwrwi nai. 3 number tongo zero hunger, mai okhwiwi kebo ma tongglak. Boni bagwi bebosta khaijanai, zero corruption, zero drop out. Chwng class 1 ni simi lekha pore khe class 5 o no kwbangma drop out wngwi fail wngwi pai paibai. Chwng chesta khainai 5 bosor ni bisingo no kebo chwrai porikha fail wnglak. 1 ni simi porimani bo je porima sak fail wngya, yakai rok hwnkhe to alada kok, kintu fail wngwi kebo maya kaglak, omoni bagwi sikha bebosta chwng emon babe khainai, master emon babe rwnai, o student jekhwasi porikha pass wngnai jak. Hingke chini bagwi bwswk kaham, tei kaisa jotoni se important. Nirok tabo Aadhaar card khainani, ration card khainani, PRTC khainani, ST certificate khainani bagwi Udaipur o ma thango. Udaipur o thangwi ma bo yangwi. Ration card o kwtal chwraini bumung karonani bagwi, birth certificate nanani bagwi nirok SDM office Udaipur o ma laiso. Chwng phaimani yagulo 150 din ni bisingo SDM office ni birth certificate rwnai, ST certificate rwnai, PRTC rwnai, borok kaisa number tongnai, telephone number tongnai, toll free number tongnai, aro jaga call khaikha hinkhe nini oro bo phainai. Nwng twma khainai, ST card nango. Nini ration card o ani chwraini bumung tisanai. Ang birth certificate nango, nwng sakha hinkhe SDM ni borok oro nokhla o nini phaiwi photo buwi Nini thung document ready khaiwi nono hai hai twi ma rw phai phinai. Omo hai khe door step delivery system chwng chalu khainai. Hingke chwng kolpona de khaima omo hai khe je nogo SDM ni office sorkari kormochari phaiwi document no phainai hinwi bwswk chini bubagrani uansukmung kaham. Chwng omo hai facility manai. O kok rok chwng jotono nogo nogo ma sanai. Jephru chwng facility manai, aphuru si chwng buchinai. Tabok je hoirani wngwi nwng Udaipur o SDM office thangdi. Bwswk hoirani wng. Thangdi phaidi, thangdi phaidi. Document chaya khe bwswk hoirani wngwi ma tong. Omo nini nogo phaiwi document rwjaknai. Tini Socio economic survey, bomo bikra, bomo gwnang survey khaijaknai within 150 days. Bai khe wngmale tabok chwng nugo ration card separate khai khe gwnang wngwi thango, APL wngwi thango. Wngwi de wngya bo hai khe? Nirok ration card swkakjak hai khe APL wng paio. Sorkari facility school o chwrai admission nanani thang khe nini ration card APL hwnwi nono free o hostel rogo maya wng paio nini chwrai. Tani bagwi nwng APL. Automatically si APL wng paio nwng nini ma baba ni nok ni separation wngwi thang khai. Hingke socio economic survey wngnai je bikra borokni bagwi kwtal ration card wngwi bo jepha kheno nirokni bagwi bikra hingke bikra omoni facility manai. Tini omo hai khe chini bubagra chwngno phiyoknani bagwi, chwngno yok saromani bagwi, chwngno bobisot swnanani bagwi, boni sak hamya twtwi, boni bemar wng twtwi, bo chikitsa khaijakliya khe 16 tarik ni bagwi naising tongo. 16 tarik tani chini bagwi important. 5 bosor por por, 5 bosor por por chwng vote rwlainai. Montri swlailainai, MLA swlailainai. Phiya ba tabukni election chini bagwi belai important. Ang MLA wngnani bagwi ya, chini borom gwnang Premlal Molsong sakha, ang bachanani kuno ready kwrwi, ang bachaya hin tongo. Phiya ba chini bubagra ano sakha, nwng ma bachanai, hai hwnwi ang bachakha. Tani hinkhe chini amchaini je Rampodo hai, bo haino chwng mechinani nangnai, chini elakano chwng develop khainai hinkhe. Tabok chwng decide ma khainai, kamini borokno chwng ma sanai, je 5 bosor jora twi aswk Shoktidor party, Shoktidor dol ni wngwi, Shoktidor neta wngwi, bo tangwi chini amchaino development khaimaya, chini dophani bagwi tani kok saimaya, hani bagwi ang aswk kok saya nirokno omono koboknani muchungo chini bubagra chwngno hamjakmani bagwi boni sak baithang rogi gwnang khe sa si chikitsa khaijawi 16 tarik paigra thung hwnwi tongo hinkhe tei 10 din nirok nogo nogo thangwi chwng o kok ma sanai. Bubagrani kok ma sanai, chini bobisotni kok ma sanai, chwng 16 tarik o rowani swkang nini ani bwsa busukni bobisotno uansugwi chwng vote rwlainani bagwi borokno ma sanai. Ang kok kwbang salia, nirok ano vote kwplai khaibai jadi, amchaini bagwi samung khainani bagwi sujuk rwdi, bubagrano loge rwui dophani bagwi samung khainani bagwi nirok ano loge rwbai jadi, tei 10 dino nirok nogo nogo kaham khe samungno samung hoya, chamungno chamung hoya khe kisa dua laiwi phano chwng joto nukhungo thangwi o kokno salai bai jadi. Aswk nwng thwng jotono hor kaham, bubagra ayuk lok thwng. Belai belai khe hambai sarno, chini bwskango tomarok khaijaknai.